la tawh ahi zongin ah, thungetna ah ahi zongin, khuaia lasakna ahi zongin ah, i vekpi in ah kidawnga simnate a kipan Pentecost nipi ahih lam i vekpi in ah i theihsa hi. Ei pau in ah Pentecost ci-in ah i at ciang, ti a tawpna ti pa nawnnawn, tua bel tawmkhat i lungsim nop kei maw, i lung bang a in ah, a hiang ei pau tanthut ahih ciangin ah i vekpi in ah theisiam ni. I bulletin ah zong Pentecost kici in ah, a mang lai-a ci leng pen ti a pa lai ding. Tua ciang Pentecost pen Greek laimal panin ah hong pai hi in ah, hih dan a tawmkhat malkhat a kisap pen, a phuanten ci ding maw, a mal a bawlte bel mu le a lungnuam het lo ding tawh kibangsa ing. Ahi zongin ah ei bel tua dan a lungnuam lo zah ding a nopmawh ding bel om lo ding in ah hong lamen ing ei. Tuni pen Pentecost nipi i cih in ah, i vekpi in ah i zakzaksa, i theihtheihsa a om mah bangin ah Pente cih pen 50 hi in ah, Cost pen pawi a cihna hi ci-in ah, i zakzaksa mah bangin ah Pentecost i cih pen 50 cihna hi. Hih Pentecost pen Kha Siangtho hong kibuak, Jesu a thawhkik khit ni 50 khit, ni 50 ni tak ciangin ah, den a i sim, kidawnga i simna mah bangin ah Kha Siangtho hong kibuak in ah, tua panin ah Pentecost ni hong piang pan hiam ci-in ah, kei bang nidang tua pan hong piang pansa e maw. In ah no zong keimah banga hong piang pan a sakha i om leh na hi lo in ah, Israel mite Egypt gam panin ah Canaan gam zuan dingin ah Pasian in Moses, Mosi makaisak in ah, a paipih laitak un ah paikhiatna maw, Paisan pawi ci-in ah, Paisan pawi bawl in ah Egypt gam nusia in ah Canaan gam zuan a a pai khit zawh uh ni 50 a cin tak ciang a, Pentecost ci-in ah pawi na bawl in ah tua panin a kipan hi. Tua Pentecost a bawlna uh pen Sinai, Sinai, Tina, Kawlpau in ah Tina tang ci-in ah en, Sinai mual ci ziau hang in ah maw. Sinai mual a tun uh tak ciangin ah tua Pentecost pawi na bawl in ah, tua tengah Moses Pasian in ah bang na ci hiam cih leh, ka thu hong mang unla, ka thupiakte limtakin ngai in ah, ka thu bangbang in ah zui un ci-in ah Pasian in Moses sam in ah Sinai mual tungah mipite kiangah gensak. Mosi in zong gen, mang mah nung, zui mah nung na cih bangbang hi hen ci-in ah. Tua ciangah Moses zong Sinai mual ah a tom a cipak leng mual tungah kahto in Pasian tawh ni 40 sun 40 sung kilawmtatna, kiholimna, kikholhkhopna nuam kisa in, tua tengah Sikina ci-in ah vantungmi van nopna maw, vantung nopna pen Moses in Pasian vangtang in ah tuam ahih manin ah nuamsa lua mahmah, an le tui zong phawk lo in ah, tua bangin ah Sinai mual tungah i Paikhiatna a lian 20 maw, thupiak 10, thukham 10 i cih, thukham 10 i cih cih pen tua panin ah Moses in na la in ah suangpek tungah Pasian in ama khut tawh gelh ci zawzen i Lai Siangtho sungah maw, Pasian in a gelh suangpek nih tawh Moses pen mual nuai-ah hong tuahsuk tak ciangin ah Moses pen a koi lam tung cih la thei lo, hih Egypt gam pana hih tanvei paikhia hang a, hih tanvei, bang ci a, nuam leng nuam khawm, dah leng dah khawm, gilkial le kial khawm a, nisa khasa nuai-ah hih teng pal khawm na piang, tun i makaipa a koi teng tung mawk hiam? Si maw, hing maw cih la thei lo. A mel la kimu lo, a lim a lai a gimnam nangawn kiza lo, a husa la kithei lo. Tua leh i makaipa om nawn lo. Ei kua nong makaih ding? En koici banga hih i maban i khualzinna lampi zom ding ci-in ah mipite so ngeingai. A upate, a khangno makaite pawl, a numei makaite pawl zong hi mai ve maw? Koikoi bang cih ding a, koi hih bang peuhmah tawh i makaipa om a zong i gilkial zel, i dangtak zel. A tuamtuam launa, linna tam mahmah, tun i makaipa om kei leh koi cih ding, kiholh ngeingai, kiso ngeingai a ciangah a makaipa uh Moses nau Aaron kiangah bangbang ahi zongin ah Egypt gamah i om lai-a i biak ahi milim hong bawlsak inla, tua pen Egypt gam panin ah hong paikhiatpih ci-in, tua bia in ah kithawi ni ci-in ah, na hanthawn uh maw, bangci a na kun uh, na ngen uh ahih manin ah, tua leh Aaron in zong a cih nang, a lawh nang, mipi husa lel ci ding maw, in ah amah zong a lungkia pian hiam zong thei khang in, ama thu bel tua zahpi in ki-at khol lo ahih ciang maw, in ah tua tengah na bilbah uh hong suah vo leh ci, a bilbah uh a paikhiat ding Egypt gam pana hih Canaan gam zuan dinga paisan pawi bawl a, a kithawi uh tak cianga gimna pen a tuamtuam a namnama tung ahih cianga Egypt mite, Israel mite pen lipkhap lua, lau lua, kihta lua, ngai lo lua ci mai, ngai lo lua ci ding maw? Paikhia mengmeng le deih lo ta uh ahih cianga paikhiat vo ci, a paikhiat mengmeng nading vua mai et kei uh in ah, a bilbah khawng uh suah, a tau khawng uh, a khut zungbulh, a khi khawng uh, a khamangun teng pia uh in ah, tua teng tawh a paisak ci leng, tun Aaron in ah koi na kham teng uh, na bilbah teng uh hiang koih vo leh ci-in ah, bang a le, i khawm in ah, tua teng tuisak in ah, bawng milim khat bawl in, tua teng a nuamsa lua, lam ziahziah, tawn ziahziah, kipak lua, tua kipan hih pen ei hong honkhia i Pasian, hih i makai ding ci-in ah, tua bawl tawm uh milim mai-ah kipak lua kisa awng ziahziah a, a om uh pen Mosi pen Sinai mual pana hong kumsuk, a husa teng zong za, Pasian in zong thei gige. Tua leh Pasian pen heh lo mahmah ta, a mual tunga kipan Pasian in tua thu teng tel ahih cianga, na mite, na misokte ci phial le kilawm kei bang hi leng maw? A hiang Pasian ahih ciang ci sam ken ci. Hihte peuhmah piang mahmah kei in ah, that mai, that mang ding maw? Amau tungah thukhen ding hi ta ci, Pasian pen a lungso kei ta e maw? Tua pen Mosi in ah, Topa ci-in ah, Mosi pen Pasian san lungduai zaw hi ci a, i gengenna pen hih teng munah, Pasian aw, zawzen teh ci-in a Mosi bang, bang a le lungduai zaw kik bilbel in ah, hih teng tun hih tengah vat mang le hang, vat mai le cin si mangtang ngial leuh, min bang hong ci muh ding, a Pasian un Egypt gam pan haksapi a paikhiatpih in tun sehnel gamah a thah nop man, hih lam zong tunpih zo lo, makaih zo lo, hong ci lo ding maw mite in ci-in ah, Mosi bangin Pasian bang complain leh lut maw, in ah counseling leh piak suak ve maw, in Pasian bang zol bawl kei in ah, Pasian kiang thum bawl in ah, tua teng pan a Mosi zong a tunsuk tak cianga a sinso luai cianga a khut a a tawi suang pek nangawn suzan deng tam in ah, tua teng suvui in ah, tui tawh pa tok in cikhum le tanpai a cih dan hi lo maw, niangtui cih dan hi lo, suangvui le tua tui hi in dawnsak mang in ah, tua tengah 3000 si hi cih pen i Lai Siangtho sungah i muh, i neu tunga kipan nipi sangah i sim le Lai Siangtho i simsim in zong i muh hi. Pentecost masa pen hih Thuciam Lui sungah na kipan in ah, tua tengah 3000 in sih lawh in Pasian khasia mahmah in a makaipa uh Mosi pen khasia mahmah in mipite in amau nopsak nading, amau lungkim nading, amau deihna, amau thu bangin ah vai a hawmna tung panin ah Pentecost masa a pen lawphuai lo ci ding maw, le zophuai lo zah dongin ah lungkhamhuai mahmah, lungzinhuai mahmah dinmun ah a na kiomna pen i vekpi in ah i theihsa hi. Tua ahih manin ah keimah banga Pentecost pen Jesu thawhkik khit ciangah om pan a sa i om leh ci-in ah Pentecost masa a gen masa hi hang. Lai Siangtho i simsana sungah zong pa khin hi napi in ah sim kik lai ni. Sawltak a lian 1, a neu a neu 8na ah, ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen thei ding uh hi, ci-in a dawng hi. Hih i simsimsa ahih manin ah a dang teng sim nawn kei ni in ah, tua teng Kha Siangtho hong tun ciangin ah bang piang ding hiam ci-in ah Jesu in gen hiam cih leh, Kha Siangtho hong tun ciangin ah vangliatna tawh na kidim ding uh hi, ci. Tunung kuma i Lai Siangtho thubulphuh ahi Efesa a lian 5, tua i bulphuh i a nuai-ah deuh se maw, i bulphuh ahi lo, i bulphuh i a zomah. Efesa a lian 5, a neu 18 maw? En pen i bulphuh pen 17 in ah, 18na ah, zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un cihna zong, Kha Siangtho tawh kidim cihna om in ah, dena i Lai Siangtho simna ah Sawltak a lian 1, a neu 8na sungah zong Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah vangliatna tawh na kidim ding uh hi, ci-in ah, Kha Siangtho hong tun ciang vangliatna tawh na kidim ding uh a, ci-in ah a na genna, Kha Siangtho tawh kidim cih pen bang ai tam? Ken zong Kha Siangtho tawh kidim cih hih dana ka sim ziau ciangin ah bangci ngaihsut ziau ka hiam cih leh, ka niangtui hai khawng ahi zong ka tui hai khawng mu ziau e maw? In ah, hih hai sungah tui a dim a i sun dana tuat ziau in ah, Kha Siangtho tawh kidim ding, koi tan bang a pha tam khawng ci-in ah, bang a le a koi ciang dim ding ai tam cih khawng ah ngaihsun hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho i cih pen thugen minthang, ei a diakdiak in ah tapidawte a tamzaw in ah Pasian pen thupi kisa mahmah. Jesu zong pen, Jesu lo peuhmah a ci-in ah Jesu bulphuh a biakna khawng zong a kinei ci mai ni maw, thupi kisa lua. In ah Kha Siangtho pen hong huh ziau, van le na dan khat in ah kingaihsun in ah, Kha Siangtho pen van le na dan hong huh pak i deih kei leh na khawl phot, i deih ciang hong pai tau leh cih dan a sap ziau, hong huh ding, tha hong pia ding, i dah ciang, i khasiat ciang hong hehnem pak ding cih dan khawng a kituat thei hi napi in ah, Kha Siangtho pen Pasian khat mah hi cih pen tuni in ah a thak in ah i phawk kik dingin ah zong kigen nuam hang. Pa Pasian, Jesu Pasian, Kha Siangtho Pasian, hih teng thum pen a lian pen, a lian nihna, a neu pen sawltangzang cih dan hi lo in ah, Pasian tawh, Jesu tawh, Kha Siangtho tawh a kikim siset, a kilevel siset hi in ah, a nasep ziau a kibang lo bek. Thumgawm Pasian. Pasian khat bek zong Pasian kici thei lo. Jesu bek zong Pasian a kicih theih loh mah bangin ah Kha Siangtho bek zong Pasian lo. Hih teng thum a zau zong kikim in ah a vekpi in ah Pasian vive, thumgawm Pasian, Trinity Pasian ahih lam zong tuni in ah a thakin ah pulak nuam hang. Pasian in mihingte hong bawl cil in ah, hong it mahmah in a lim le a mel sun in ah hong bawl in ah, ganhing lopate a bawl ni le khate a bawl ciang hoih hi ci napi in, mihingte hong bawl khit ciang hoih mahmah hi ci-in ah, amah mah lungkim mahmah, kipak mahmah, siam kisa mahmah in ah mihingte hong bawlna ah a lim le mel sun a hu hong muam ahih manin ah Pasian pen lungkim mahmah hi. Ahi zongin ah Pasian i lim le mel i sutna, Pasian i bangci a pahtakna pen mansuah i hih manin, Eden huan panin ah mansuah pah, khahsuah pah, bangci dia, kem zo lo, cing zo lo, nuntakpih zo lo hih manin ah Pasian tawh kikhen hi hang. Tua ahih manin ah ei ama lim le mel sun a hong bawl a tate pen Pasian in hong ngilh zo lo. Hih cik hong koih ziau le zong Pasian a ding a sup luat nading zong bang a om tam ci veng aw. Ahi hang Pasian in pen pammaih hong sa lua mahmah, hong it lua mahmah ahih manin ah a Tapa Jesu Khazih, Pasian lim le mel a kim a a nei Jesu Khazih tawh nang le kei khekna, nang le kei tatna, Pasian lim le mel i puak kik theih nading, Pasian i sut kik theih nading, Pasian tawh i kibat kik theih nadingin ah Jesu, eite sepzawh loh khempeuh Jesu hong semsak in ah, Jesu tawh hong tan kik, Jesu tawh hong zong kik, Jesu tawh ama kiangah hong kai kik ahihna zong tuni-in ah khatvei gen kik nuam lai hang. Jesu in a lian mahmah, ei sepzawh hethet loh ding, thu lian vai lianpi, Pasian tawh kipawl kik nading hong vaihawmsak in ah hong sihlawh zenzen hang. I theihna tawh zong a kisang thei hi lo. Kha Siangtho i lamlahna, thapiakna, Kha Siangtho i makaihna, hanthotna, zolna a om kei leh, Jesu phatphat napi hang, la a sasa napi hang, a Lai Siangtho a zong sim, a lim khawng zong mu, mi gen, thugen siam tuamtuamte gen zong zaza napi hang, kei a dinga a si hi. Ama sihna hang kei Pasian mel a sun kik lah ka hi a cih pen kitel thei peuhmah lo, kisang thei peuhmah lo, kilungdam zo peuhmah lo, kisuakta tuan lo. Ahi ding bang, a ngeina bang khat a kingaihsun in ah, tun thunget hun ei, thungen ding, koi, la sin hun ei, la sin ding cih khawng, a sumpi i piak kei le kilawm lo ahih ciang cih khawng a, a ngeina, a kilawmsakna ciang a kita kihawm in ah kitel thei lo. Ahi zongin ah Kha Siangtho in hong makaih a, Kha Siangtho in hong huh, huhpa Kha Siangtho, note hong huh dingin ah Kha Siangtho kong paisak ding hi. Johan a lian 14na, 15na, 16, 17na sungah Jesu in hih Kha Siangtho hong sawl ding. Kei tun va pai leng hoih zaw ding hi. Kei ka pai ciang, kei ka om loh ciangin ah, kei pen Galilee ah om leng Nazareth ah om thei lo, Jerusalem ah om thei lo, mun khat ah ka om leh hih a dangte om thei lo. Tua ahih ciangin ah kei pen va pai leng, kei tangin ah Kha Siangtho hong pai hi leh, Kha Siangtho hong sawl kik leng, Kha Siangtho in ah Palestine gam bek, Jerusalem khua bek, Israel gam bek tham lo in ah leitung bup, Judah khua, Jerusalem khua, Judah gam, Samaria dongin ah, Samaria khua le Judah gam dongin ah tua Kha Siangtho in ah hong ompih thei ding, hong makaih thei ding, hong uap thei ding, hong tenden thei ding ahih manin ah kei va pai leng hoih zaw, kei sep theih pen kiciangtan ci ding maw? Jesu pen Pasian ahih hang mihing banga hong piang ahih manin ah, bangci dia om kawikawi thei lo in ah mun khat ah a om leh a sep leh ama tavuan pen tatkhiatna, gupkhiatna tawh kisai, hotkhiatna tawh kisai, i mawhna leiba khempeuh dena lasakte i zak mah bangin ah tua khempeuh Calvary mual tungah, banga dena lai hong kia ci ahi a, tua pen ka lungsim hong vut dak napi in tun a mal ka lawh ding ciang lo thei lo leuleu i lakamte banga le hong laitat cih dana ci pak ni maw? Calvary ah hong laitat in ah a nasep tua hong zo in tua teng khempeuh hong sepsak in ah a si a nai tawh a hihna khempeuh, a hatna khempeuh, a sep theihna khempeuh tawh hong tan hi napi in ah, Kha Siangtho in hong makaih lo hi leh hih gupna nangawn lungdam lo, awlmawh lo, phamawh sa lo a, leitungah pianga an nene ihmumu a, a si ding, hanah than an ding, than tawh a bei ding i hih lel ding pen pammaih hong sa lua mahmah ahih manin ah Kha Siangtho hong sawl in ah kei va pai leng note hong ompih ding, Kha Siangtho hong tung leh no a dingin hoih zaw lai ding hi ci a hong sawl Kha Siangtho, nang le kei hong huh dinga hong kisawl Kha Siangtho, nang le kei tha hong pia dinga, nang le kei Pasian kiang hong tunpih dinga hong sawl Kha Siangtho tuni in ah i sang hiam? Pasian dinmun, Jesu dinmun i thupitsak zahin Kha Siangtho koi dinmun ah na lungtang pan, na nuntakna pan koi ciangah Kha Siangtho nga in ah, koih in ah, sang in ah pom i hiam cih pen tuni Pentecost ni tawh kizom in ah Kha Siangtho nasepna ci ding maw? Kha Siangtho i zia le zate ngaihsun in ah lungngai lehang ci in ah, kong it Cimnuai tate hong zawn nuam ing. Dena ka cihsa mah bangin ah hai sung khat ah Kha Siangtho tui bangin ah, ahih kei leh vanletna, zasan khawng, mi pek khawng, antang khawng i teh dana a dim, a vum, a let, a koitan, a lang cih dana Kha Siangtho tawh kidim cih pen a koi dan hiam ci in ah, kei ngaihsut bangin ah a tel lo i om khak leh ci in ah tua zong pulak nuam hang. Bang hang hiam cih leh hih Kha Siangtho tawh kisai pen nas bangci dia thupi lua mahmah ahih manin i tel zawh loh nadingin dawimangpa'n zong i kha mit ci ding maw, i lungsim mitte hong humsak ci ding maw, hong nawngkaisak in ah hong awlmawh losak thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Kha Siangtho tawh kidim ci in ah, muh theih vanlehna dana kidim dan in ah hi lo in ah i nuntakna ah Kha Siangtho in thu hong nei ci ding maw, hong uk, hong luah. Nidang in ah hih thuciam lui hun lai in ah Kha Siangtho na om lua hi. En pen Pentecost ni a kipan Kha Siangtho hong om pan zong kisa thei e. Hi peuhmah lo in ah hih leitung Pasian in piansakna a bawl cil a kipan Kha Siangtho, Pasian in eima lim, keiman ka bawl ding hi ci lo, eima lim le eima mel sun a cih limlim, ei a cih limlim in ah Pa, Ta, Kha Siangtho tua teng a kikumkhawm vua a bawl ahih lam zong hih Piancilna a kilang pah. Tua ciangin ah Pasian in piangsak in ah hih banga le, huih bangin ah Kha Siangtho pen a kigen ciangin ah huih bangin ah kigenteh in ah, Greek lai, Hebrew lai in ah zong pen huih mah, a khiatna nei maw, huih mah tawh a kibanga a na lawh uh hi. Tua ahih manin ah huih bangin ah na nung khin in ah Kha Siangtho na om. Ahi hang Thuciam Lui hun a Kha Siangtho nasepna le Thuciam Thak hih Pentecost ni khit a Kha Siangtho nasep dan pen kibang lo ahih lam zong i vekpi in i theihsa hi napi in, tuni a ni hi phadeuh ahih manin ah, lungngai kik, phawk kik, ngaihsun kik in ah, kei gen dan i san zawh kei leh zong no zong na kan behbeh in, tua dan in ah ahi zaw tam cih khawng ahi zongin ah i ngaihsut dingin ah zong a kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih thuciam lui hun lai-in ah Kha Siangtho na sem lua kisa, a mi a mal a, a lom a hi lo maw, a malmal a, gentehna bang puan bangin tuat lehang a tung pan ah a kikhuh, puansilh dan ah a kisuah thei, a kisilh thei dan ah Kha Siangtho in ah na sem ahih lam pen i vekpi i theihsa hi. Gentehna bang Jephthah, Jephthah pen a uanauten a nawl khin hi napi in ah, Ammon gal a kihtak uh ciang a va sam in ah, kote hong makaih in ci a va sap ciang a, Pasian Kha Siangtho in ah Jephthah pen tua gal a do zawh nading a ompih maw, i vangpia ci ding maw, a neih ngei loh thahatna khat, power khat, vangliatna khat, hihzawhna khat Kha Siangtho in tuam in ah tua tawh hih in, a kisap nawn loh ciang tua in Jephthah a nun a sih ma dong tua vangliatna in a tenden suak hi lo in ah paisan kik, a kisap hun sung teng bek a ding a Kha Siangtho in na sem. Samson bang zong, i vekpi a i theih mah bang hat mahmah in ah, vik ziahziah. Ahi hang a tawpna Pasian thu lah mang lo, Pasian zia le zate lah a awlmawh loh ciang Kha Siangtho in nusia, Pasian in nusia ahih man a galten man a mit tawsak in ah, hih bang a le a an gawina uh peisak in ah, ganhing dan in ah, ciamnuihna in ah na zang gawp uh cih khawng zong i vekpi a i theihsa hi. In ah a kisap a tawpna ah Samson zong khitui naptui tawh lungsim kitamzan ah, Pasian aw, hong hehpih in hih ka galte tungah khatvei bekbek a tawpna hong ngen hi. Amau tawh kei zong suakta ning in, ka mit zong vaksak kik in, langhatsak kik in zong ci lo. Kei zong amau tawh sikhawm ning in hih ka galte ka zawh nadingin thathak maw hong pia in cih ciang Kha Siangtho in a kisam tha na pia suk hi cih khawng maw, Lai Siangtho sungah mu thei ve hang. Tua dan mah in ah David bang ci leng zong, hih Bathsheba maw, Bathsheba, Uriah zi maw, a galkap mangpipa i zi tawh hong khialhkhak tak ciangin ah David i lunghihmawh pen bang hiam, a kumpi za pan Pasian in nang kumpi hi nawn kei o ci-a a nolh ding David lau lo. Na hauhna hih na kham na ngun teng, na aana teng banga na sailikap siamnate tua teng hong yoh tengsak ding maw, hong la kik ding cih khawng David lau lo. Topa na Kha Siangtho i nong ompihna, Kha Siangtho i ka nuntakna nong luahna kei tung pan hemkhia kei o. Tua hong sim pak ning, kei zong ka simsim hang ngah zo mahmah lo e maw. Ka khuak mahmah, kuate pau le man duadua ta in ah. Ka ngahsa zong mangngilh ngilh. Late nambat 51. No zong na sim nop uh leh na en uh. Lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Na omna panin kei hong paikhia kei inla, kei kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in. Nong hotkhiatna hangin lungdamna kei hong ngahsak kik in, ci-in ah David kumpipa in a zakiat loh nadingte, a hauh a liat nang, mite sang a pilzawk nang, a galte a zawh nading, inn hoih lo hoih a lam zawh nading, a neih a lam a kibehlap nading na ngen lo. Tuate a laksak ding zong na lau vet lo in ah, a sung pan Kha Siangtho a laksak ding, a lungnopna, a suahtakna, Pasian vang i ompihna a tan ding lunghimawh lua mahmah in ah David in ah thu na ngen, na thum ngaungau, na tau ngaungau ahihna zong mu thei hang. Tua ahih manin hih thuciam lui sungah Pasian Kha Siangtho a munmunah kumpite bang sathau nilh, Samuel bang pai inah David-te khawng sathau nilh, tua ciang Saul bang zong sathau a nilh hi napi inah Pasian thu a zuih nawn loh ciang nang ci inah tua Saul pan kiang panah a Kha Siangtho lakkik ahih ciang hai kei, dawi banga le khaninten a sungah luah inah cih khawng, tua dan khawnga zong thuciam lui sungah a kisap le pia, a kisap nawn kei leh lakkik cih banga Kha Siangtho pen tung zel, mang zel, sepsak nop a neih ciang pia zel, tua ciang tua nasep a man ciang teng kik zel mate, lakkik zel, hem kik zel cih dan inah tenden cih a om ngei lo. Ahi zong inah hih Jesu sihna in len zo lo a thawhkik khit ni 50 ni tak cianah a nungzuite kiangah, Jesu a nungzuite kiangah a vaikhak kholhkholh, a ciam kholhkholh a om mah banginah tua tengah na ngak un ci inah thungen khawm, antang khawm, lunggulhna takpi tawh, deihna takpi tawh, zahtakna takpi tawh, itna takpi tawh, tua Kha Siangtho lam en a, Kha Siangtho ngak a, Kha Siangtho lunggulh a, Jesu thu a zui nungzuite le mipite kiangah Kha Siangtho pen hong tung inah, dena i cih mah banginah, lei hi lo maw, lei tawh kibang, huih zong hi lo, huih tawh a kibang. Kha Siangtho pen om a hiang kimu thei lo. Huih zong nung, huih dik kei leng oxygen kisam a a kisi ding. Huih a nu a om lam pen hi a singteih khawng en le aw hih lam pan hong nung ei. I veka i theih dana Kha Siangtho zong kimu thei lo napi in om inah gamtang ahih lam pen i vekpi inah i theihsa hi. Tua ahih maninah Jesu in zong hong kamciam suksuk hong gen tua banginah Kha Siangtho hong pia ning ci-in tua Jesu kamciam thu vaikhak um a, a ngakte tungah hong tung inah tua tengah Kha Siangtho zingsang nai 9 pawl inah hong kibuak tak ciang tua pen a mu a thei Kha Siangtho nasepna pen minam khat Israel mite bek sungah a tung hi leh zong minam dangte a dinga zong haksa kha ding. Ahi hang dena i cih mah banga Paisan pawi zong hi inah, Pentecost ni inah amau a ding, Israel mite a ding ni thupi khat ahih maninah gam sawm le gam guk pana a kikaikhawm minam tuamtuamte a kim sitset laitakinah tua Kha Siangtho hong kibua inah tua Kha Siangtho hong kibua pen hih thuciam lui lai dana hong la kik ing ei cih peuhmah hi nawn lo. Jesu Khazih i up a, Jesu sepna khempeuh kei a ding, Jesu sepna khempeuh kei hang ci-inah um a, Jesu sang a, Jesu tawh i kizop a kipan pen tua Kha Siangtho en zong Pentecost ni-ah a kibua Kha Siangtho pen ei sungah hong tenden, hong lut inah bang hun a kipan inah Kha Siangtho kipan mate, bang cianginah Kha Siangtho kingah hiam cih pen, Jesu Khazih ka gumpa ka tanpa hi ci-a um a i Topa dinginah i san lian a kipan i sungah tua Kha Siangtho inah hong tenden hi cih pen i vekpi in i theihsa hi. Korintu nihna a lian 1 simpak dia. I kam tawh gen lehang ken zong a gen dan zong siam lo lai maw? Tua cianga Korintu nihna a lian 1 a neu 21 pan hong sim ning maw? Khrist sungah kote le note a hong kipsakpa le nasem dingin kote a hong sawlpa in Pasian ahi hi. Amah in eite pen ama a i hihna maw? Ama a i hihna ciaptehna eite tungah hong bawl a, ama a i hihna le eite tungah a hong piak ding na khempeuh a hong pia takpi ding ahihna a kitel nadingin eite lungsim sungah Kha Siangtho a hong mapiak hi. Jesu i up a kipan tua Kha Siangtho Pasian in hong pia khol ta. Kha Siangtho in eite sungah hong luah ta. Tua pen sayan. Gentehna bang na khat i lei ding ciang deih lua mahmah i ciangah kuamah na zuak nawn kei o ci-in ah sum tawm khat i piak dan a, Pasian neihsa, kei pen Pasian ta hing, koi mun koi hun ah si-in ah mangin bang dinmun ah gina pen kei ta leh, zawngin hau-in haiphial tak mah leh Jesu um khin ka hih manin, Jesu sisan tawh kei kizom khin ka hih man, Jesu ka gumpa ka tanpa dingin ah sang khin um khin ka hih manin ah ci-in ah i sanna kipan Kha Siangtho hong pian ah, Kha Siangtho sil bangin ah hong tum in ah ei pen Pasian neihsate hong suaksak. Pasian in nang Jesu um khin na hih man, nang pen ka ta hi teh, kei a hi teh hong ci hi ta hi ve. Ei pen tua thei lo in ah, bang a leh ei le ei pen thum thum tau tau, kei hoih kei lua ing, kei zawng lua ing, ko hai lua, ko tuate in hong simmawh, ko tua ci deuh ung ci. Ei pen a kimu thei a tung thamte tungah kinga in ah, thum thum tau tau thei. Ahi hang Jesu i up a khit a kipan ei pen mi mawkmawk hi lo. Pasian leisa, Pasian neihsa, Pasian ate, Pasian in a Kha Siangtho tawh kei a hi mah ci ei ci a sil hong tum. Tua ahih manin i sungah Kha Siangtho om. Hong la kik, hong sut kik nawn lo ding, hong tenden suak ding a, Kha Siangtho hong pia ahih manin ah tuni Pentecost ni a kipan a i hamphatna, Lai Siangtho khawng i sim ngei kei leh tua Kha Siangtho zawngkhal ve. Thu khawng i nget nop kei leh tua Kha Siangtho thanem ve maw. Tua Kha Siangtho gamtang zo kei ve. An ne ngei lo, an duh lo, i tate hih ka ta mahmah, hih ka tu mahmah, an piak khak lua taitai, a duh teng lua, duh mah duh loh mah nei cihte khawng pen guai phianphuan, puat phianphuan, guh phianphuan, gawng phianphuan, bang bang a le ding le zong tuk kik mai maw cih dan a gawng khemkham in ah, i thuai lo e, a koici bang a hia no ta hong kicih saksak e maw cih dan hi in ah, tua mah bang a i sungah i Kha Siangtho zong i vak phitphet, i lungdamsak ding, i lawpsak ding, Kha Siangtho mei bang a kuangsak a, Kha Siangtho suak taktak a na a semsakte i hih ding pen i kiluahsak a, i ki-uksak a, thu neisak a, hih sil tupsa i hih lam, Kha Siangtho tawh ciaptehsa i hih lam i kitel leh i ut bangbang a pau theih nading, i utna hih Kha Siangtho deih loh mun khawngah nuamsa a, tu a, lum a, bual a, i om nading thu a om lo. Kha Siangtho i ciaptehte tuni in ah, khatvei Kha Siangtho Pentecost ni ah hong kibua Kha Siangtho leitung a bei dongin ah note kong nusia ngei kei ding hi. Hih vangliatna i ngah khit ahih leh nang tungah, na khua ah, na innkuan ah, na gam ah, na kim na paam ah hih lungdamna thu a tangko dingin ah Topa'n vaipuak hong suak hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho ki-uksak in tua vaipuak ah Topa a lungdamsak, a manpha penpen Kha Siangtho hong pia Topa adingin ah a zang kik, a nungta kik thei ciat dingin ah Topa'n i tan ciat ading thupha hong piaksak ta hen.